Wid, tid i d-yettwalin TQ5 gar-aneɣ d kra n wussan, amalas, d asmekti wis 20, ayen akk ijerḥen Yiqbayliyen. Mazal ur yekkis ara lejreḥ, tamenɣiwt n 128 n yilmeẓyen iqbayliyen d igumma, d igumma imeɛḍar. Ihi Montréal, Montréal atan tessewjad i wakken ass-agi amcum ad t-id-tesmekti, ad t-id-tesmekti, i wakken ad ẓren, ad ẓren yakk wigad mazal ur neẓri d acu akka yeḍran d Yiqbayliyen di 2001, di 18 n yebrir. Ihi, ilmend n wannect-agi, nruḥ ar yiwen, akka twalim akka d anebgi, gar wid i d-yessuddusen asmekti-agi ad d-yasen di 17 n yebrir, aki i d-itteddun, waki d Ɛumar Tabat Umayni. Azul fell-ak a Ɛumar. Azul fell-ak a Dada Racid, azul akk i Leqbayel merra anda ma llan. Ama d widak i yellan di tmurt, ama d widak i yellan berra n tmurt, azul d aḥmayan, beaucoup plus i widak i yeṭṭafaren TQ5 i iqeddcen yal ass ɣef teqbaylit. Tanemmirt a Ɛumar, tura wi yufan ad d-teḥkuḍ amek i wen-d-tessa tikti wakken ad d-theggim akka ass-agi ad d-yasen akka ass n 17 n yebrir, u d acu ad yilin deg-s s telqayt. Tanemmirt-ik s tussda i kečč i ɣ-d-yerran awal. Akken teḥṣam, nekkini d aqrur, nekkini d ameẓyan, d win d-yuyen iḍelli. Ur zmireɣ ara s yisem nekki ad d-aseɣ ad as-sfehmeɣ i Dada Racid, neɣ ad sfehmeɣ i widak i d-iɣelben di leɛmer, i widak i d-iɛacen le 2001, i widak i d-iɛacen 81 di Bgayet, i widak i iɛacen 80 di tmurt taqbaylit. Acu i d-nusin meẓẓiyen, d ayen kan i d aɣ-d-tḥekkum kenwi. D ayen i yura umezruy, d ayen kan i nettɛawad nekkni s yilmeẓyen, nettaɛraḍ ad t-nelmed u ad t-nesselmed i widak i d-iteddun. Akken teḥṣiḍ yakan, yal aseggas, tamurt taqbaylit, nekkini ur ḥemmleɣ ara lhedra-nni célébrer. Nekkini qqareɣ-as commémorer. Tamurt taqbaylit, yal aseggas, il commémore les printemps kabyles. Ayɣer i d asen-nsemma les printemps kabyles? Ilaq ad neḥṣu aytmaten, u ilaq ara nekk ɣef yiman-nneɣ. C'est vrai, peut-être, avril 80, neɣ le mouvement 80, il était inclusif. 2001, il était inclusif. C'était des revendications nationales, tmurt tazzayrit i merra. Mais ilaq ad neḥṣu yiwet n lḥaǧa. D iqbayliyen i yettewten a Dda Racid. D tilawin tiqbayliyin i yejlan a Dda Racid. D tiymatin-nneɣ, d tiyessetmatin-nneɣ qui ont été violées daxel tesdawin, daxel les résidences universitaires a Dda Racid. Donc, ass yecban ass-a, ilaq ad nessefhem i yimdanen belli nekkni, on n'est pas raciste. Nekkni, on n'est pas extrémiste. Akken i d as-yenna uselway-nneɣ, nekkni, on n'est pas des séparatistes, on est des libérateurs. Ass yecban ass-a, nebɣa ad d-nmekti ilmeẓyen-nneɣ i d aɣ-iruḥen, 128 n yimdanen, gar-asen ahat 80% d ilmeẓyen i yeǧǧan ddunit à l'âge de 20 ans à 25 ans. Donc, d annect-agi i ɣ-yeǧǧan nekkni, s ilmeẓyen n tmurt taqbaylit i yellan di lɣerba, ad nbedd ar yidis n la coordination MAK Amérique du Nord, i d-iheggan yiwet n tikli tameqqrant, tikli i yessawin akk Iqbayliyen ilmend usmekti n widak i d aɣ-iruḥen di 80, di 81, di 2001. Ad xemmeɣ tiɣri i Iqbayliyen n Kanada s umata, aladɣa widak kan i yettidiren di Montréal, acku qerben mliḥ. Ad tili tikli tameqqrant ass n ssebt 17 di yebrir d-iteddun, ɣef 11 uzay, l'itinéraire. Ad tebdu si place Émilie Gamelin, rrif umitru Berri-UQAM, dinna deg centre-ville, ad neddu yakk lwaḥid azal n 10 dqayeq ɣef uḍar, ar Radio-Canada. Imi ad nelḥeq ɣer Radio-Canada, Coordination MAK Amérique du Nord tessewjed-d daɣen yiwen n ugraw, un grand rassemblement qui sera animé par la coordination, rrif n Radio-Canada, i wakken ad ḥṣun yimdanen n tmura n leǧnas i merra ayen i tɛac tmurt taqbaylit d wayen i tettidir actuellement. Akken teḥṣiḍ, nekkni mačči d imdanen kan i iheddren deg les réseaux sociaux, d imdanen n wannar. Aql-aɣ d'ailleurs ass-a, ma d-tafeḍ aqbayli ifetḥen tawwurt n uxxam-is, même avec le confinement, avec tout ce qui se passe, les mesures sanitaires, mais il a pris le courage, le risque. Yenna-yak taqbaylit tezwar kulci, il nous a ouvert les portes. Ifetḥ-aneɣ tiwwura n uxxam-is, ifka-aneɣ lǧardin n uxxam-is. Ma tzemreɣ kan ad tefkeḍ tagnit ad sneɛteɣ i yimdanen anga nella. Aql-aɣ d'ailleurs nekteb akkagi les banderoles. Amenzu, abanderole i nekteb amezwaru, nekteb Libérer la liberté, mazal ur t-nfukk ara. Libérer la liberté, libérer Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Aẓayem. D acḥal d ameɣnas ar tura, ar ass-a n wussan, mazal nṭerren seg udabu azzayri amhersan. 128 n yilmeẓyen i iruḥen a Dda Racid, d ddewla tazzayrit i t-inɣan. Ma agdud azzayri yefka afus. Amek i nezmer ad nettu a Dda Racid? Nekki d aqrur n yiḍelli, ur d-ɛaceɣ ara annect-en. D aḥekku kan i yi-d-ḥekkun. Widak i d-iɣelben deg leɛmer, iɣaḍ-iyi lḥal. 2001, azal n 128 n yemdanen, gar-asen 80% d ilmeẓyen, d ddewla tazzayrit i ten-inɣan. Acu, mačči weḥd-s. Même la société algérienne tefka afus. Nekki d aqrur n yiḍelli a Dda Racid. D aḥekku i yi-d-ḥekkun widak i d-iɣelben di leɛmer. D aḥekku i yi-d-ḥekkun widak i iɛacen la période-nni, iɣaḍ-iyi lḥal. Acu ad d-iniɣ deg win tt-id-iɛacen, win i yeddan di tikli n 14 juin 2001. Ixuṣṣ azuḥ, amek i qqaren warrac-nneɣ n Bgayet. Ad nelḥeq l'objectif, d imdanen i d aɣ-d-wten s waman yeɣran deg les balcons. A s-yecban ass-a t-id-ɛawdeɣ. S yisem-iw d ilemẓi n tmurt taqbaylit. Ur nekreh yiwen. Ur nreggem yiwen. Nebɣa kan ad nili d nekkni d nekkni. Amek i s-yenna uselway-nneɣ, ad t-id-ɛawdeɣ haut et fort. Nous ne sommes pas des séparatistes. Nous sommes des libérateurs. Nebɣa azref-nneɣ à l'autodétermination. Tafsut taberkant neɣ tafsut imaziɣen, di snat yid-sent d tiqbayliyin. D iqbayliyen i yemmuten, d tilawin n Leqbayel i yeǧlen, d tiseddawiyin n tmurt taqbaylit qui ont été violées daxel les résidences universitaires. Tura, ma nettu annect-a, ma nettu ayen i iɛeddan, qqar-as Meɛtub Yengini, ma mačči d taqbaylit. Awal ar ɣur-k, ma tesɛiḍ asteqsi nniḍen, aql-aɣ daki à ta disposition, à la disposition n widak yettabaɛen TQ5. Tanemmirt a Ɛumar, ttmettaɣ kan d akken akka t-id-yenna Ɛumar, la coordination MAK d'Amérique du Nord, d nettat i d-iheggan tikli-agi tameqqrant ad yilin, akka t-id-yenna, seg umiṭru Berri-UQAM alamma d tiliẓri n Radio Canada. Ihi, ad wen-d-iqqar Ɛumar, ruḥet-d s tuget i wakken ad tḥeḍrem i tikli-agi ay yilin, wakken ad d-nesbeggen lɣiḍ-nneɣ, acu akka yeḍran di 2001, xaṭer taɣdemt mazal ur tettwaxdem ara deg wannar agraɣlan. Ahat ad d-yas wass ad mḥasaben ɣef tmenɣiwt-agi 128 ilmeẓyen, akka i t-id-nniɣ di tazwara. Ihi, aseqsi kan aneggaru, ihi, puisque tadwilt-agi ad tili kan d tawezlant, acku d aberraḥ kan. Tameẓyant, ma suref-iyi ad d-rnuɣ awal n taggara. Awal n taggara, justement, ad d-iniɣ, awal n taggara ad d-iniḍ a Ɛumar, ruḥ. Awal-iw n taggara, acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ilaq ad as-d-ḥessen akk Yeqbayliyen s tiẓeṭ, s tidet. Wa ad as-tesleḍ kečči, wa ad slen akk widak i yettabaɛen TQ5, d Iqbayliyen anda ma llan. Aql-aɣ daki, ur d-qqareɣ ara aql-aɣ di tmurt n rrbeḥ. Aql-aɣ ahat 6000 kilomètres ɣef tmurt taqbaylit. Amennuɣ n tidet atan di tmurt taqbaylit. Yal ass ttnaɣen, yal ass ttwaten, yal ass ttwargamen. Nekkni daki, widak i yellan di lɣerba, ce n'est qu'un support i d-nettak i tmurt taqbaylit, i yimeɣnasen i yellan di tmurt taqbaylit. Ce n'est qu'une aide, ama financière, ama l'internationalisation umennuɣ ɣef tmurt taqbaylit. Axaṭer a gma-inu, a Dda Racid, ass yecban ass-a ma twaliḍ Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Azayem, qui ont été kidnappés par le pouvoir colonial algérien depuis la nuit des temps, sebɛa wagguren ahat kter, yiwen ur imeslay fell-asen. Ala Iqbayliyen ara yettmeslayen fell-asen. Ass-agi, llan kra n lɣaci bɣan ad sxedmen isem-nsen à des fins politiques. Nekkni ad d-nini, Lwennas Ḥemzi yettwaṭṭef ɣer lḥebs, c'est pas par rapport à ses publications di Facebook. Yettwaṭṭef ɣer lḥebs neɣ ukren-t, tuker-it ddula tazzayrit tamhersant, c'est parce que c'est un militant du MAK. C'est un militant qui lutte pour l'indépendance de la Kabylie. Nekkni s imeɣnasen, s ilmeẓyen, s telmeẓyin i yettnaɣen ɣef timunent n tmurt taqbaylit, ur nenɣi yiwen, ur nergem yiwen, ur nɛekkeṛ lhedṛa i yiwen. Nebɣa kan ad d-nini ayen i nettxemmim. Neqbel ad d-asen Yeqbayliyen ad ɣ-critiquin. Y a pas de problème. La critique est la bienvenue. Mais il faut qu'il soit une critique constructive. Nekkni ur neḥwaǧ ara ass-a wigad yetthuddun. Neḥwaǧ wigad ibennun. Ur neḥwaǧ ara wigad i yesṭuqquten awal. Neḥwaǧ wid akken i wara d-nagem tamusni. Xaṭer ma iruḥ-aneɣ umezruy a Dda Racid, ma truḥ-aneɣ teqbaylit, ulac acu d aɣ-d-iqqimen. Akken Dda Lwennas fell-as yeɛfu ya Ṛebbi yerḥem. Ma ttuɣ ayen i iɛeddan, ihi ma mačči d taqbaylit. Tiɣri-w taneggarut i Yiqbayliyen n Kanada s umata, ladɣa widak i yellan deg Montréal, ad sen-d-nessawel ad d-asen s twaculin-nsen, d argaz d tameṭṭut, meẓẓi meqqar. Samedi 17 avril 2021, à partir de 11 heures, l'itinéraire, parc Émilie Gamelin, juste à côté de métro Berri-UQAM, vers le Radio-Canada, sur René Lévesque. D tikli tameqqrant i d-nhegga nekkni s imeɣnasen, i d-thegga la coordination MAK Amérique du Nord. Acu kan, mačči kan i yiman-nneɣ. Nessawal i Yiqbayliyen s umata. Quelle que soit ta tendance politique, quelle que soit ayen i tettxemmimeḍ deg uqerru-k, tamsalt-agi teɛna-yaneɣ merra. Awal-iw n taggara, tanemmirt-ik a Dda Racid, tanemmirt i widak ara iwalin tavidyut-agi, tanemmirt i Yiqbayliyen s umata. Ar zdat. Vive la Kabylie, ad k-tt-id-iniɣ, seddu-tt-id, vive l'indépendance. Tanemmirt a Ɛmer, atan twalam-d l'affiche-agi, yeɛni yesmekta-d Ɛmer Ɛumar, yakk anda akka ilaq ad d-truḥem, ɣef acḥal, ɣef 11, di Émilie Gamelin, métro Berri-UQAM, alamma Radio Canada, ihi ruḥet-d s tuget i wakken ad tilim ɣer tama, i wakken ad tbeggnem lxiḍ-nwen, d akken ur tettum ara acu yeḍran di 2001, daɣen di 1980, akked 81 di Bgayet. Ihi, ma d kenwi i d kennemti i d-iqqimen yid-neɣ, ad twalim akka la banderole-agi ad d-iskan akka tura Ɛumar, tilelli i Ǧamal Aẓayim akked Lunas Ḥemzi. Tilelli i tlelli. Tilelli, tilelli, qqimet di talwit.